dopha. Tini o Kanchanpur sub division ni Dasda sub zonal ni under o Khakchang VC, ward number 4, Horsingpara. Oro chini Tipra Mothano khakchang ye joining khe phainai tongo. Joining khenai rok CPIM ni phainai, BJP IPFT ni phainai seven family, 13 voters, sat family, 13 voters tini o join khe phaiha. Khe aboroni bisingo ang bumung saklai tarinai Dharmajoi Reang, Saindaram Reang, Negendro Reang, Toronboti Reang, Churaham Reang, Dinendro Reang, Lojendro Reang. Bo khe family holder rok, brao sat poribar tini o chini Tipra Mothano khakchang ye tini o join khe phaiha. Aro bo ye tini o chwng Tipra Mothani kormi rok wngye, Tipra Mothani singrok rok wngye, brao no chwng khakchang khaphui ye brao no tini o chini potaka ni tola o phaimani bo panda o. Bodi hino sara Tripura ni chini kongbara rok, chini Tiprasa rok sara Tripura o to obodi kheno chini Tipra Mothano khakchang ye chini bubagrano hamya bai tini o phai pai tongo. Abodino tini o Khakchang ADC village ni bo Horsingpara ward number 4 ni brao phano khakchang ye phailaimani bo panda o. Chwng brao no saisi saisi khakchangmo brao no chwng yaphaio. Aro bo ye brao no chwng tre khakchangmo yaphai phio. Karon biskang chini Greater Tipraland no chwng movement khenai bo panda o brao chwngno loge rising ye brao Greater Tipraland no hamya ye chwng sleng ni chwng bo yoknai nango hingye brao bo mchi ye phaimani bo panda o. Long live, long live, long live. Tipra Motha long live. Bo ang Tripura Motha o ma phaimani bisui te bwdwi se mami hinkhe chwng nainaiha 2013-14 o BJP IPFT khe alliance party wngye CPM sorkar je tongmano buphailaiye chwng huino huilaiha joto borok bai khe lasinglaino. Bo se yago naiphinaini bo takha ta bo 6-7 mas ni bisingo bo chini ADC lai phainaima ni sero bai khibiya pal hinkhe ba pal chwngma kok. Aboro chini tribal ba IPFT jaga o khe bwrwi khibi nirdol se bachari khe. Hey, bo bai bo bai wngya, wngnai ya bole jati no thanma jat no wngnai ya, kasetnai ma se wngnai. Hiye, abono nai hiye bo chini bubagra no naiye, chini bubagra no manwi mokhe bikhe, bo sani satham chogo sa su lakh lakh hajar hajar bro bini loge le hiyo pi tongwi bono thik bono kaham lama no wngha hiye khatwi ma phai pai no. Bo suno, ai kok dono pai khakchang joto no. Bo ang Tripura Motha o ma phaimani bisui khe bwdwi se mami hinkhe chwng nainaiha 2013-14 o BJP IPFT khe alliance party wngye CPM sorkar je tongmano buphailaiye chwng huino huilaiha joto borok bai khe lasinglaino. Bo se yago naiphinaini bo takha ta bo 6-7 mas ni bisingo bo chini ADC lai phainaima ni sero bai khibiya pal hinkhe ba pal chwngma kok. Aboro chini tribal ba IPFT jaga o khe bwrwi khibi nirdol se bachari khe. Hey, bo bai bo bai wngya, wngnai ya bole jati no thanma jat no wngnai ya, kasetnai ma se wngnai. Hiye, Abono naiye bo chini bubagrano naiye, chini bubagrano manwi khe bikhe bo sani satham chogo sa aswk lakh lakh hajar hajar borok bini loge le hiyolpi tongwi bono thik bono kaham lamano wngha hiye khatwi ma phaipai no. Bosuno bahai kok dono para khakchangha jotono.